Arakan Rohingya National Council, ARNC, Arakan Rohingya Amyosa Council, zibá yar bútore baindé noiya gorí uggwá organization. Toi ibár uore Rohingya ókkole beci acá gorér, beci kúci óiye, beci cúndor gorí mozbutor sáte mumikká Rohingya koumolla ham goríbo buli hoiyóre, ARU zoriya etókkal kessú no óiyon hoiyóre maincé acá gorédde ki zibá Arakan Rohingya National Council zibá yá noiya goríyóre baindé, ibáye Rohingyalla beci cúndor goríyóre mozbutor sáte ham goríbo de hénnan beci Rohingya acá gorédde, social media zoriya dahá zar. Manúic kúci óiye. Tóile bout zone añáttun WhatsApp ot fusár gorí aiccé, maicáb ze Nur Kamal bái, tuáñr ki opinion, tuñí ki hoitó só? Rohingya koumottún házaro házaro organizations aññíla apu así ókkol asé, yá baade yó noiya gorí uggwá zibá baindé ibár babote tuáñr opinion hondilla, tuñí ki hoitó só? Eçé hotá óilde ze Rohingyattún zodi se házaro lakó organization bañdíle yó, Rohingyattún zedún organization endilla apu ókkol asé, ín beggúnore báñgiyóre uggwá goillé yó, Rohingya koumor hók wafes fa hoódde hénnan aññí no dekír. Ar Rohingya koumor zedún nojuwan asé beggún Arkanor moidanot zaiyóre cúdu zodi se larái goré hoódde óile yá yó wafes aibó de hían no dekír. Zodi Rohingya koumottún uggwá political party ar uggwá military group, uggwá maroiya ar uggwá lekóiya, uggwá maribó ar uggwáye muké juab dibó, endilla zodi se duwá Rohingyattún zodi se group naiyen hoódde óile, diyan fak zodi se naiyen hoódde óile, Rohingya koum uriyóre age zai no faribó. Ek fak, fak ekkán loire uri no fare, saiyó. Mane, fak uggwá saiyó, fak diyan loi uriyóre mumikká zade, ekkán fak loire uri no fare. Yá yó, aññí ziyán buzír, Rohingya koumottú lagibó de uggwá de political wing, uggwá political group, political party, zibáye internationally otóba national decór bútore, mane, ki loiyóre ham goríbo, politic loi ham goríbo. Ar uggwá de decór bútore mariyóre juab dibó. E dunuwáttu kintu bála well communication táka foribó uggwár loi uggwáttun. Dunuwáttun ek platformot ai, ek tebilot boi hotá hoó foribó. Dunuwáttun mocuwara loiyóre ziyán ekkán neelibó, hénnan mozin ham goríbo de. Mesalor mazé aijja tomburor mazé maribó. Tomburor mazé maribó hoódde hotá ibá Rohingyar political groupottú hoi fara foribó, Rohingyar political groupor, political partyr mocuwarar sáñte hoó foribó. Rohingyar political party ye ijazot diyen hoódde óile ziín decór bútore ziín army military tákibo, military wing híbaye mari faribó de, ibár ijazot sára mari no faribó. Ar zibá decór bútore hátiyaror group zibá tákibo, army group zibá tákibo, híbar hotá yó political partyttú fúna foribó. Dunuwáttun ekí bafe, ekí mocuwara, ekkán abas loiyóre, hañde hañ milaiyóre ham gorí za foribó. Ela sóiya, zodi Rohingyattú political group nai, political party nai, en hoódde óile, tuñí 100 bosór marogói zongolottú. Tuñí mari faribá de nizamot, marar bodola mair di faribá de. Asól ham ziyán óibo hénnan óiye table talk, muntu naiyóre, buijjó né? Muntu muntu face to face boiyóre, holom loiyóre ham gorí no faribá zodi se cúdu zongolottú marat táko. Yar Rohingyattú zodi se uggwá maroiya asé hoódde óile ar uggwá holom dóriya asé hoódde óile maribó de híba, íbar furanit bordac gorí no fari, holom dóijje de íbare dhakibó. Híbare dhakiyóre hoibó de añára ar bordac gorí no fari, beci furer, ki soódde hoó, ki gorá foredde hoó, aiyóre, Mogottú, Moge gorók ba Bormaye gorók. Ar héndilla baár decóttu yó zodi se Rohingya koumor masala hól goríbolla ham gorá forer hoódde óile, hotá hoó forer hoódde óile, Rohingya koum loi, Rohingyar zibá political party tákibo, híba loi hoibó de hotá. Yá sóiya kemor mazé, mesalor mazé, uggwá baár decóttu uggwá delegation aiccé, otóba Bangladecór maincóttu hotá hoó forer Rohingya loi en hoódde óile, hotá hoibálla honikka nái. Age to mastor Muhibullah accíl, besarat giyói, híbaye hoi faitto tura mura. Yá héne kunottún goliyóre manúic tin sair zon dhakiyóre, ar decót zabi né? Ki dile zabi de? Manúic íne hoói no fare. Te Rohingyar abas boniyóre ham goríbo de íba de Rohingyar political group, political party. Ebar hátiyar dóri ham goríbo de íba de decór bútore. Buijjó né? Toi zetodin foijjonto Rohingyattún dui side dunuwa ek mil no mile, buijjó né? Etodin foijjonto Rohingya koumor hók fa hoddin aññí mani personally aññí no dekí. Zedún decór bútore só Mogottú yó zodi sira political party asé, political group asé. Mane Mog bagi ettún sira hítarattún ki asé, political cáka uggwá asé. Bade héilla aró ziín Cíng, Kecíng, zedún asé, beggúnottú uggúa uggúa political group asé. Toi Bormattú hotá hoó buli ítara halloi hoó de, political zibá asé íba hoó de. Muramma ziín ítara larái goré híin loi nohó hotá. Ela híin, ítararé hone hoibó de, political group hoibó de. Aijja folana zagar mazé uggúa boithók boicílam, híbar mazé solution ekkán illa nelaiyé, yían tuáñra keén hoó, mano né? Yían hone hoibó de, political group e ubaré hoibó de, honnóre, zibá hátiyar group asé íbaré hoibó de, íba hoibó de, thík asé, yían cúndor hotá, tuáñra ei mozin ham solai zo. Hone hoibó de ela, zibá hátiyar doijjé ítara íbaré hoibó de. Toi íba ela ei mozin ham solai loi zaibó. Mesalor mazé Bangladece Rohingyare wafes dibolla sar, héçe ekkán mani dile mikkúma hotábattára óiye, razi robbot óiye. Yían halloi goríbo, political party loi goríbo. Ela political party hoibó de, ziín hátiyar doijjé de asé, decór bútore ítarare hoibó de, añáráre einla, einla, einla gorí decót loi zaibólla sar, yíanor mazé tuáñra ki hoó? Ela decór bútore hátiyar doijjé ítara hoibó de, thík asé, e mozin óile endilla óibo holla, ar noóile endilla gorí tuáñra goró hot ham ennan. Tala uitará uggúa mocuwara dibo. Mesalor mazé Mogore, Mog loiyóre Rohingyar army loi beci maramari ór. Continue maramari soler. Ela Moge bordac gorí nofarer. Moge bordac gorí nofarer, Moge ki hoór? Ek mac anik bordac gorá foribó, tuáñrattú ek mac anik larái nogorá foribó. Yá baade añára ekkán ki goijjum, faisala loiyum. Eén hoódde óile ek mac anik larái bon goitté hoiyé de yían haré hoibó? Haré hoibó soiya? Eçé hono mura mac, eçé hono maik loi uzor dile hono uitará nofúnibo. Te tukkúnor mazé Rohingyar political party re, Rohingyar political group ore dhakiyóre hoibó de, añárattú ek mac anik larái bon goitté mone hoór, ek mac baade añára uggúa endilla faisala goijjum, tuáñrar army r party re ki hoó de, army r group ore hoó de ki larái tiya goríbolla, zibáre ceasefire buli hoó. Thík asé, ela Rohingyar political group kiyóre hoibó? Rohingyar hátiyar dhaiyóre hoibó, ek mac foijjonto no mara foribó tuáñrattú, uitará ela mara tiya goríbo. Te endilla e mozin systematically ham mumikká zaibo de, híbar mazé ere din zaiyóre Rohingyare dhakiyóre, Rohingyar political party loiyóre hotá hoiyóre, Moge hétoba Bormaye Rohingyar ekkán solution nelaibo, nelibo. Matoiya asé, hotá hoibolla asé, ítarattún table talk gore manúic asé. Héen hoiyóre, yá Rohingya 45 lak, 50 lak zedún hoó, beggúne zodi murat goli mare goiyó, haró hoilla gorí tuaibo, hondilla gorí hók dibolla hotá hoibo. Te éilla duniyair hono history r mazé nai de ki cúdu maroiya party ye ki hók wafes loi fare de, dec loi fare de. Maribar fúañti fúañti political side uggúa táka foré. Mani fakiriya, foila cór mesal diye fán fak diyan. Ekkán óiye de maribo de faker nan, ar ekkán óiye de ki goríbo de? Lekalekir ziín, politic line e zibá asé híba, híba. Tóile ela dini fak miliyóre mumikká zaibo diya. Uriyóre dunigane mumikká zaibo de, ekkána zai nofaré. Tuñí zoto maribá maro goi. Tuñí maró deri, juab di nofaillé muke. Tuñí ki soódde hénnan hoói nofaillé muke. Tuáñre ki diya foredde hénnan tuñí muke hoói nofaillé. Te tuáñr héla, tuáñttún búl laiggé de hín, tuáñttún ki lagedde hín, ki diya foredde hín, tuáñr political party ye hoibó de. Ela uitará hotá hoibó de halloi political party loiyóre. Ela political party ttún mocuwara halloi gorá foribó. Am group zibá asé, hátiyar group híba loiyóre. Dunú ek táka foribó, ek hotát táka foribó. Abar eçé bec kom óile no háribo. Duní zonor razi robbot óiyore hotá ziyán solution, faisala ziyán nele mozin ham gorí, ham gorá foribó de. Abar héçe political party ttún itaráre ki gorá foribó? Maramari zin decór bútore army tákibo, ítarare financially tiañ foicá di modot gorá foribó, dabai ocúd di modot gorá foribó, ítarattú zedún zorurot jinis asé, ín beggún ítara solaibó de. Decór bútore yá hílla gorédde, Mog ókkole oinno oinno koume larái hílla gorí gorédde. Abar arekká hotá ki, eçé larái gorédde, larái goríbo de, héçe bútore yó de elómdar táka foribó saiyó. Eçé zodi beggún be-elómdar óile ham no solibó. Ehón technology zomana, zedún giya ókkol, equipment ókkol asé, laráir zedún weapon ókkol zedún asé, cáca mana, ín beggún technology r uore ehón. Ín hono gasór hátiyar no. Cúdu AK-47 sola zanile hono larái gorí no fare. Ehón dhoilla bodhoilla technology, dhoilla bodhoilla upgrade mal ókkol neille. Odot boi táki óre no, odot honne Iranottún hoçé marer goi. Toi tuáñttún héndilla drone buza foribó. Time or uore tuáñttú drone loi mara foribó. Toi tola tuñí drone or babote íba instruction fori no zanile, mane, keéngorí óre tuñí mariba elómdar no tákile? Abar héçe elómdar tákibo de hínottú to utaráre mana foribó ziín hátiyaror mazé, ziín laráir mazé salak, ziín laráir training asé, híte be-elómdar óile ítar mana foribó ítar hotá. De tolla, laráir mazé salak de tolla, laráir training asé de tolla, elómdarottún ubar hotá mana foribó. Abar time or uore ibar elóm lagibo de uwa tolla, elóm ibe ki hoór híno fúna foribó. Endilla gorí óre laráir modanor mazé elómdar táka foribó. Cúdu fori no zane de, lekí no zane de, báiyain hínoré 47 dóra dile, ítararé loi zaiyóre bum dóra dile, ítararé loi zaiyóre endilla noiya noiya duniyair mazé nelai de héndilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol dile, ítara ín solai no zaníbo. Ekkán drone diye, drone e no loi zaiyóre honnán mazé hondilla gorí mara foribó de, ín fori no zaníbo. Héçe bútore elómdar táka foribó, cúdu Bangladecór giyar mazé, NGO r mazé beton hái hái, beton hái hái, mura mura duñri duñri óre, bosóre tin sair mottor bol kéla dile hílla no óibo. Elómdar héçe gola foribó. Toi hoitó saidde, Rohingya koumottún zodi se larái gorí óre zodi se hók luwa fore hoódde óile, oñl beha gorí ore gíño tula forer hoódde óile duwa laibo, dui side. Uggúa óilde political side, ar uggúa óilde army side. Uggúaye maribó, ar uggúaye hotá hoibó. Dunúwattún mil táka foribó. 14wa, 15wa hátiyaror guruf híin no, beggún uggúa foribó. 20wa, 30wa organization híin no, beggún uggúa foribó. Toi bade zaiyóre ekkán solution, Rohingyar marar zoriya, Rohingyar politic goranor zoriya, Rohingyar hók 1982 or mazé loi félai diyan wafes diye, héndilla ekkán acá gora za.